Duhdawtmi nan zaten cibai sal le a lian zetmi tlangval pakhat a um. Sumdawn thiam zetmi pakhat khal a si fawn. Paisa hawl in a caan tam zet a hman hnuah a nunnak hrang thil thupi zet tuah dingin tumtahnak a ra nei thlang. A hmailam caan hrang ruatin thubawh cahnak a nei zik thlang ih, asinain fala pathum a ṭuai ruangah khuimi bik ka hril ding ti a thei lo. An lakah khuimi bik ka hril ding tiin thu a ruat. Curuangah an pathum cun hniksaknak nei dingin thu a bawtcat. An zaten dollar 5000 ciar a pe hai ih, ziangtin cui paisa cu an hmang ding tiin a zoh. Fala a pakhatnak cu a mang a bang zet ih a taksa ceimawi dingin a feh suak. Dawr ah a feh ih a sam le hmai pawl khal a tuah mawi thluh ih ceiawknak le angki mawi zetzet a lei. Cun a tlangval pai hrangah mawi zetin a thuam aw ti a si. A tlangvalpa thawn an ton awk tikah a tlangval pai hrang mawi zet ih a lan theinak dingah ceiawknak hrang paisa a hmang. Ziangahtile a tlangvalpa a duhdawt zet ruangah tiin a sim. Tlangvalpa cu a lung a kim nasa. A fala a pahnihnak nu cun tlangval pai hrangah bazarnak ah cui paisa cu a hmang. Golf lehnak fung ṭha zet a leisak ih a computer hrang thilri ṭha ṭha khal a leisak. Cun thuamhnaw man khungkhung tiangin a leisak ti a si. A thaisun ah tlangvalpa cu a leihmi zaten laksawng ah a pek thluh. A tlangval pai hrangah paisa a hmang thluh. Ziangahtile tlangvalpa cu a duhdawt zet ruangah tiin falanu cun a sim. Cu thotho in tlangvalpa cu a lung a kim nasa. Fala a pathumnak cun ruahsannak ṭha zet a nei. Tlangval pai pekmi paisa pawl cu sumdawnnak ah a hmang thluh. Ni tam nawn a liam hnuah dollar 5000 ai tam paisa a hlawh suak. Dollar 5000 cu tlangval pai hnenah a fa in a pekir sal. Cun a dang hmuahhmuah cu sumdawnnak ah a hmang kir. Cutin ralṭha zetin falanu cun a tlangval pai hnenah hitin a sim, "Kan hmailam caan hrang paisa khawl ka duh. Ziangahtile ka lo duhdawt zet ruangah a si," tiin a sim ih a tlangvalpa cu a lung a kim sinsin. Cutikah tlangvalpa cun a fala pathum pawl ih paisa an hman dan kha ṭha ten a ruat. Awle, ṭha ten rak ruat ve awla khuimi bik a ṭhi ding tiin ruat hman aw. Mipa thinlung vekin ruat awla. Awle, a sannak cu hihi a si. An lakih mawi bik fala a pakhatnak kha a ṭhi. Ziangahtile amah cu milian zet a si cia ruangah amah thawn mil aw dingin fala hmelṭha kha a hril. Mipa cu mipa an si ding ti a si. Awle, a cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah ka lungawi, nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.